O Tipraha, tangwi nwngle mokjak? Nini o bwsarokno birmano kwlaijak, nugwi de nwngba mokjak? O Tipraha. Kaitorno karwi chini langmale bothaio thangwi kwlaina. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai. Chini langma mol brumni bagwi ya. Chini thinang chini sakni yago ya. Thinangno kebo bo nuhurya. Bebak Kaitorni yago se. O Tipraha. Para Mungna Badu Moidan. Nini bumung khe? Surendra. Tini nwng oro tamoni bagwi phaimani? O ko mairum baglai hwn phaikha. Sabo baksai de ma? Nong bodol ko tabuk, abo nong bodol ni hini tamo kisa. Norok sinna, o norok kuphuro. Party. Oro. O, Tipra Motha khaio. Omo khe Maharaja ni bodol rok phaiwi bak phaimani na? Hwnkhe nwng bahai ma tongkha nini o mairung magna rok saban rok manwi? Te tamo malai kaham ma hinka. Nwng omoni swkang bo mahai rok khlai chai tongya? Samung rok bo mahai khlai chai tong? Samung rok. O, kheto rok khaio, huk khiya khe tongo, huk khaijak. Nini ration card APL da BPL? Antodoi. Antodoi. Nini nogo khorok bwswk tong? Tongo, sat jona. Sat jona? Hwnkhe nwng o lockdown wngmani, virus wngmani no nwng khobor da mankha? Mankha. Mankha. Nwng nok rogo bo mahai khe kati kha? Kati khe no kati tongbai khe ta. Hati rogo thangwi da man? O somoi somoi ang pat pat thang phaio. Bazaro tini bo thang phaikha. Agini hai khe hati rogo mwkhwtwng thaikwthwng rok phalwi da man? Te tamo phungo dagi thangkhai pat pat phaikha ta. Phalo. Paikar rok bhi babaio. Ani bumung khe Jasmine Debbarma, ani para mung khe Batimai. Tini oro o tamoni bagwi phaimani? Mane oro tabuk lockdown ni bagwi kwrwi rokno mairum bagna phaimani ta. Sabo thasai rwna? Abole saimaya. Saimaya na? Hwnkhe nini nogo khorok bwswk tong? Chini nogo soi jona tongo. Soi, sat jona tongo. Hwnkhe nini ration card APL da BPL? APL. Hwnkhe bo mahai khlai o lockdown ni jora o norok kati kha, nok rogo ma chaya ma nangya, oba ma kanya ma chumya, omo hai jora lada lai kha. Amo hai nang kha ta, bazar rogo thang maya, ri rok pai maya, amo hai ta. Hwnkhe o lockdown ni swkang bo mahai khe ajiwi chai tonglaijakmani? Mane chwng bai to kwtang khaiya haino nogo kisa misa ajiwo chao ta. Tini o mairung rwphainai rok hwnkhe Maharaja ni bodol tai sangbadik hinwi je kok wanjwi bai khe hwno kok thumnai rok borok motha kainwi uansuk laimani bisingtwi khlaiwi o mairung rok rwchap kha. Nini o bwsarokno birmano nugwi de nwng ba mokjak. Tripura Indigenous People's Press Association. Hwnkha hwnkhe chwng tini phailaikha, hi Bubagrani bo kaisa tongo, non political organization, Tripura. Tipra. Tipra Motha. Tipra Motha hwnkhe chwng special chwng hwnkhe pura yang sangbadik group, hwnkhe tei hwnkhe pura yang non political group. Chwng chini borok rokni pura jara o lockdown ni bagwi nai, jara pura chubachu nangwi tang. Hwnkhe chwng borokno chubachu nang bagwi chwng phailaikha. Hwnkhe chwng mo hai khe chwng tei phailainai, abo hai. Chini hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore no hambai rwnani muchungo. Tamni bagwi hwnkha khe Tipra Mothani bwkhaktwi chwng nugwi mankha phataro tongnairok Tripura hasteni jwngjalo kwchajak nukhungno simi ya. Phataro bo kwbangma chubachu hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore khlai tongmani bagwi. Tei phatarni logi logi chwng nugwi mankha lockdown ni salni simino Tipra Motha tei Maharajano hamjaknai joto Tiprasarok thansa khe kami brum brum thangwi obo hai khe kwrwi ya, chwng gorib wngwi obo chubalaimani ya, jwngjalo kwchajak lockdown ni bagwi abo hai nukhungrokno jeswk mansak Maharaja Pradyut Kishore bini bodol Tipra Mothani bwkhaktwi. Tei chwng tini obo hai kheno norok jotono saimano hasteni kaisa susruk motha. Joto Tiprasa Kokborok channel o, Bangla channel o eba English channel o samung khainai rok kaisa motha tongo, abo hwnkhe Tippa. A Tippa Motha tei Tipra Motha tini thansa khe ongkhorlaikha hasteni jwngjalo kwchajak lukurokno chubachu khainani bagwi. Bwskangni jorabo chwng obo hai kheno dalbidal lamchaio thangwi chubachu khlainai eba phatar hasteo tongnairokno jeswk mansak chwng o kainwi motha non political organization ni bwkhaktwi o kainwi no non political. Aboni bagwi chwng kuno political bwkhak swkang yaui o non political kainwi motha bai chwng obo hai khe luajijakha tini. Belai belai khe hambai ma rwo o amchaini bororok, Champa Hawar Bati Moidan. Oro jeswk mansak o kainwi mothani bwkhaktwi mairung tei sapan rok yapharjakha. Bwskangni jorabo chini obo hai chubachu khlaimung choyaui no tongnai. Hambai. Hwnkhe chwng to emne Tipra Mothani ebong chini chairman hwnkhe Maharaj Pradyut Kishore, chini Tipra Mothani chairman, chwng to non political group. Hwnkhe borok tabuk chwng bai join khaikha je chini Tripura o kok pirnai bororok nibo kaisa motha wngkha. Ei motha rok bai chwng juk khlaiwi no tini o Bati Moidan para o belai belai hakchal obo kintu Hachwk Tolani para. Obo tabuk kisa unnoti wngkha. Ang jokhon 84, 83 rogo phaiphuru oro amtwi khe lama tama kwrwi. Tabuk lama wngkha, borok bo motamuti kisa nok huk bo naithok kha, a somoi to nok huk rok kwrwi. Hwnkhe chwng chini Tipra Motha Maharaj ni group wngwi chwng tini oro 40-45 jona no ja manmani sebrwi seba ba senwi hai khe ja manmani chwng tini borok journalist chini group rok bai pal miliwi chwng borok no ri kwlangkha. Abo chwng sorkar boya, chwng ekmatro Maharaj ni uddugo chwng phaiwi tini norokno o elakani borokno kisa chubai rimani bai, norok jodi chwngno hambai yapharkha hwnkhe chini kok pirnai rok dagi bai chwng bwkhao hamjaknai ei elakani bororok ja manmani chwng kwlangkha, aswkno joton thani ang hambai yapharkha.